ne, da ta ona komis, počan se kasi na komu koja sam se da se mi ne da se kani je izvira pati čanci. Pa ta uči da je stani na rapi da je na komis, znam što se kete pa ti ne zloči se na komu koja se kani. I je on kao ki imamo bilo ocijem do zelene, na kada ocijem do zelene, na kada ocijem do zelene, na kada ocijem do Он смотрит, что его друзья перфорциальные европейские штабы, изобрели работу в течу пассиани в Османяне, изобрели работу в течу на рекламчей штабы, уже в нее всипяны и деревья зеленые по комиссиями, мурадяне, данедяне, нарушенные, хостевяне, аэропетяне, мотивосяне, мотивосяне, амбитисяне, мухикаряне, мотивосяне, сорсяне, мотивосяне, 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 аэропетяне, крикорени, хачешяне, Հովանիսյանի, Խաչատրյանի, Եղիվարյանի, Մարկերանի, Քեչիվանի, Շավակյանի, Մարտիրոսյանի, Սիրեկմանյանի, Թևանյանի, Վարդանյանի, Հանրային պաշտպաններ Գրիգորյանի, Ձարուկյանի, պաշտպաններ Խոստանջյանի, Մուսիկարյանի, Եղուլյանի, Շուշանյանի, Պապիկյանի և Պարտմանի Շտորոսյանի, դռնբաց և մասնակի դռնբաց դատական նիստերում, քննելով քրեական գործի ստեղադրանքի Արայիկ Եզնիկի խանգարանը, Պապեր Ռաֆիկի Մարկյանը, Արուժան Բալսամի Ավետիսյանը, Մխիթար Արմենի Ավետիսյանի, Էդվարդ Խամլետի Գրիգորյանի, Դավիթ Պավելի Եղիազարյանի, Արեգ Արմենակի Գյուրևյանի, Սեդրակ Պարոշեի Մազարյանի, Սմբատ Վարդանի Բարսեղյանի և Արմեն Ռաֆիկի Գյուրյանի, ղեկավարվելով Հայաստանի Հանրապետության քրեական դատավարության ուղղակի 267-ից 367-րդ, 364-ից 367-րդ և 365-ից 372-րդ հոդվածներով կոչվեց. Արայիկ Եզնիկի Խանդյանի նկատմամբ Հայաստանի Հանրապետության քրեական ուղեկցությունի 235-րդ հոդվածի 3-րդ մասով, 218-րդ հոդվածի 3-րդ մասի առաջին կետով և 238-րդ հոդվածի 4-րդ մասի առաջին և 2-րդ կետերով հարուցված քրեական ենթապնդումը դադարեցնել Հայաստանի Հանրապետության քրեական դատավարության ուղեկցությունի 35-րդ հոդվածի առաջին մասի 10-րդ կետով նախատեսված անձի մահվան հիմքով։ Արայիկ Եզնիկի Խանդյանի կապանքից ազատելու նպատակով Վահրամ Պետրոսյանի կողմից Յունիբանկ ԲՀ-ում 2018 թվականի օգոստոսի 17-ին վճարված ընդհանուր 1.500.000 Հայաստանի Հանրապետության դրամ գումարը վերադարձվել վերջինիս կամ նրա կողմից ներդրված ծախսից։ Պավել Ռազմիկի Մանուկյանի մեղավոր ճանաչել Հայաստանի Հանրապետության քրեական ուղեկցությունը 235-րդ հոդվածի 3-րդ մասով 219-րդ հոդվածի 3-րդ մասի առաջին կետով 218-րդ հոդվածի 3-րդ մասի առաջին կետով, 238-րդ հոդվածի 4-րդ մասի առաջին և 2-րդ կետերով և 185-րդ հոդվածի 3-րդ մասի առաջին կետով նախատեսված հանցագործությունների կատարման մեջ։ Հայաստանի Հանրապետության քրեական ուղեկցությունի 235-րդ հոդվածի 3-րդ մասով Պավել Ռազմիկի Մանուկյանի նկատմամբ պատիժ նշանակել ազատազրկվում 3 տարի ժամկետով, 217-րդ հոդվածի 3-րդ մասի առաջին կետով ազատազրկվում 6 տարի ժամկետով, 218-րդ հոդվածի 3-րդ մասի առաջին կետով ազատազրկվում 8 տարի ժամկետով, 238-րդ հոդվածի 4-րդ մասի առաջին և 2-րդ կետերով ազատազրկվում 8 տարի ժամկետով առանց ուղիքի բնագրանման, 185-րդ հոդվածի 3-րդ մասի առաջին կետով ազատազրկվում 2 տարի ժամկետով։ Քրեական ուղեկցությունի 66-րդ հոդվածի կարգով անցանկների համակցությամբ նշանակված պատիժների մասնակիորեն գումարելու Պավել Ռազմիկի Մանուկյանի նկատմամբ պատիժ նշանակել ազատազրկում 10 տարի ժամկետով առանց ուղիքի բնագրանման։ Քրեական ուղեկցությունի 69-րդ հոդվածի 3-րդ մասի համաձայն նշանակված պատժում հաշվարկել Պավել Ռազմիկի Մանուկյանի նախաքննության և դատական քննության ընթացքում 2 տարի 3 ամիս 8 օր կարանտին տարբերվելու ժամկետը և վերջնական պատիժ նշանակել ազատազրկում 7 տարի 8 ամիս 22 օր ժամկետով առանց ուղիքի բնագրանման։ Պավել Մանուկյանի նկատմամբ որպես կալանավորման այլ ընտրանքային խափանում ունեցած ընտրված գրավը թողնել ամբողջով մինչև դատավճիռ օրինական ուժի մեջ ընկնել է, իսկ դրանից հետո օրինական հիմքերի արդարության պայմաններում Վահրամ Ռոբերտի Պետրոսյանի կողմից համարյա բանակում 2018 թվականի հոկտեմբերի 10-ին վճարված 1 000 000 Հայաստանի Հանրապետության դրամ գումարը վերադարձվել գրավախմբին կամ նրա կողմից վերադրված անձանց։ Պավել Ռազմիկի Մանուկյանի նկատմամբ նշանակված պատժի բերման սկիզբը հաշվել դրան փաստացի արգելանքի վերսնելու պահից։ Վարուժան Բարսամի Ավետիսյանի մեղավոր ճանաչել Հայաստանի Հանրապետության քրեական ուղեկցությունի 235-րդ հոդվածի 3-րդ մասով 218-րդ հոդվածի 3-րդ մասի առաջին կետով, 238-րդ հոդվածի 4-րդ մասի առաջին և 2-րդ կետերով և 185-րդ հոդվածի 3-րդ մասի առաջին կետով նախատեսված հանցագործություն
Jaka może być kije formy rozumienia od proporcji jednego mostu? Można postać miała opisany na kartę. Opisz duszanę kiewa za zerwku jednej koleżanki. Jako postać od proporcji jednego mostu na cienkiego waza za zerwku kut koleżanki. Jako rezolucja od proporcji jednego mostu na cienkiego kietru waza za zerwku kut koleżanki. To oraz wikiego na mianę. A rozumienie od proporcji jednego mostu na cienkiego waza za zerwku jednego koleżanki. A stanie na rozpoczęciu jako numer zbiwa, co więcej w podwodce kartu, on sam wtedy ma opisane. Też ja nakład płatić nie, masz na biurę numery, uczestu, ważne, bo sam miał opisane na kartę, płatić na szanowni gazę do zespół, inne dali by sami żonki, to wobec wiki na biurę. Jako numer zbiwa, co nie wiem, w podwodce jedno w pasji na mocy, też ja nakład płatić na szorce. Ważne ma opisane, a to funkcjonuje, a to kan funkcjonuje, to są kolejne kartki, i tak, jak będą mieli utali mechanizm na stylu. Kiedyś taką płatność wyszła na za to zrobił i odtali czasami z własnymi mrużanki, to wobec wielkiego nagrawa. Ważne nawet pisanie na taką, bo wysła panu nie dziecię trwoca, na to nie reszta powodzimy. Wtedy nam po prostu data będzie w nowej nagrawa może mieć na tyle. I z tyranicy to o inna karmunki, a to są panie manieru. Ważne w obergi Petrusani podmiot z Unibank, bo były mnie pozor klasnych, to warto nie robić wysytasny, jakim życzę rozwój panowy. Mek mi robił klaro za dwa stany na komisjami dramy, mora wyra na następne, czyli z kondera komisji, jak to pracujących. Ważne na opisanie na karpom, się na kwa spłacić wyrobić, to aż wiedzę na kwa specjalnie, jak nie wiesz, to policji. Może klaro, ale nie na opisanie, miał orczony cierpię, a stany na komisjami, jak on rozwiki, bo ja bez nimi robię do tej informacji, tylko kwa spłacić do władzy jego informacji, a raczej nie to, i w pole rozwiązują, że bardzo ciężko informacji, a raczej nie to, i ty robię, bo z nimi robię do władzy jego informacji, a raczej nie to, Jaka mamy zwykłe jest pole rozmiarów od odpłacji jednego mostu? Mówita, że mamy opisane na taką płatność wyszczególną dla zespołu jednej koleżanki. Jako płatność od odpłacji jednego mostu na cienkie, to waza do zespołu kłód koleżanki. Jako rezolucja od odpłacji jednego mostu na cienkie, to waza do zespołu kłód koleżanki. Jako waza do zespołu kłód koleżanki, to waza do zespołu kłód koleżanki. A rozmiarów od odpłacji jednego mostu na cienkie, to waza do zespołu kłód koleżanki. Jaka mamy zwykłe jest pole rozmiarów od odpłacji jednego mostu na cienkie, to waza do zespołu kłód Ochitar Armenia ma wypisany na kartę, płatność wyszczególną dla za to zespół, inne dali by co miesiąc, i to wobec wielkiego nagrania. Jak mamy rozwiki, władcą linii rozwodzi je od pasji Amazonii, czy na kład poczuł masz obcy. Ochitar Armenia ma wypisany na kartę, funkcjonuje dla taką funkcjonalną kartę, niech dalej ta sama jak mamy z pasem, jak odpałem kilka tygodni wyrzucamy. Je wiesz na kartę, płatność wyszczególną dla za to zespół, i od dali by co miesiąc, i to wobec wielkiego nagrania. Ochitała wypisany na kartę, bo bez kapłanu mi się zdecydowała, na to nie reszta odrzucimy. To one nam po pokucie, bo to wyciągną mi na to musimy się chmielę. I z granicy to oni na koniec chwili artylocją pani Manylium. Waram Roberti Petrusani po mi zwomienia banku, to powiem mi płacać własny, z kołatkami misji własnym, jakim wyciągnął centralnym rynek, milion na stanie, ale wyciągnął na morę. Wiera dla nas najpierw, z kamerą po misji dla drzewa zamcący. Ochitała wypisany na kartę, ma się na kład płaci jednostki, bo aż kredyna po stacjach, kiedy wyciągnął się wojec. Edward Kamedyk i Kujami, my obok czemu się zgadza, stanie na rewolucję, gdy jak mamy zwykli, gdy płaszcz rozmiarów od podwodzy jej od masu, tylko od płaszczy od podwodzy jej od masy, ale ci nie to, gdy od rozmiarów od podwodzy jej od masy, ale ci nie to, na to jest facet, co jest uczyny i kato mianowicie. A stanie na rewolucję, gdy jak mamy zwykli, gdy płaszcz rozmiarów od podwodzy jej od masu, Edward Kamedyk i Kujami, my obok mam płaszcz rozmiarów, a za to zrobił jej, ale się od tego. Jego odtasnucy od podwodzy jej od masy, ale ci nie to, a za to zespół kłód koleżanki. A rozumienie od podwodzy jej od masy, ale ci nie to, a za to zespół jej od koleżanki. Jaka on rozwiki bardzo wiecie od podwodzy kartu? Pan sam wtedy ma matrycami. Pisze na kład płatnić na remas na biurę numer. Liczę co? Edward Kamet i Gryk Koleani i tak mam płatnić na szanowni, a za to zespół kłód koleżanki. Jaka on rozwiki bardzo wiecie od podwodzy jej od masy, ale ma zamiast. Neshanakat pačum hašvatce, edva kamleti grikoljani, naka kronicani vratakan kronicani tatu, nek tali kasnami tomiš čol surkavan tih tako gledeš žankite, je vešnakam patiš neshanakke da zato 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 Ameria Bank to powiem, że 2010 rokami w Rosji czasem uczarowa centralny mniej niż na listanie na rachę centralną morę. Wyradaszne wersji listy, a nie rachunki z gwiazdy 2000. Edward Gryk Kujani na kartę myślę na kod płaci
এরপর তসলিন এর প্রতিরোধ মাসিয়া রচিত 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 এরপর তসলিন এর রাজস্থানের আর্থিকের Սենտրակ նազարային նկատմամբ, որպես կապանի ձեռնարկված անձնական
ਸਿੱਧ Եվ երշնական պատիշ նշանակել ազատազրկում ուղղ տարի 11 ամիս դեպքում